He pō whakahirahira hei whakanui i te hunga i whakapau werawera ki te reo rangatira i roto i ō rātou hapori me te ao whānui tonu i Te Wiki o te Reo Māori i tēnei tau. I Rotorua mātou e kapo ake ana i ngā miramiratanga o te pō. 15 ngā tohu nui whakaharahara i whakawhiwhia ki ngā rōpū me ngā tāngata i eke panuku ki roto i wā rātou mahi whakatairanga i te reo rangatira. Ko te tohu teitei o te pō, arā te huia o te reo, i riro i a. Te Ataarangi arahina mai a Katerina Te Heikōkō o Taera. Me whai wāhi tātou ki ngā āhuatanga katoa e kitea ai, e rongo ai te ao Māori, kei te kaha tonu te hunga aroha ki te reo nei, ki te kōrero, ki te whaiwhai i ngā kaupapa whakaora, Kei te ako me ērā mea katoa. Ngā tau. Ko te whakapono a te Heamana o Te Taura Whiri i te Reo, ehara ko Ngāi Tāua anake kei te whakataetae mō ngā tohu o Te Huia Te Reo. Kua uru mai hei tāna ko ngā tari kāwanatanga, kaunihera ā-takiwā, Ā, me ētahi te hapori pērā i a Awa Whenua, e mahi nei te whakaako i te reo Māori ki runga i a Skype ki ngā wāhi katoa o te motu. Ana, ko ēnā ko ētahi o ngā kaupapa e whakahaeretia ana ētahi o tātou o te iwi Māori ki roto i ngā hāpori. Ko tētahi āhuatanga ātaahua rawa atu kei te ara ake ki roto i ngā hāpori hei tā ngā kaihautū o Huia Te Reo. Kua tahuri mai ētahi o ngā kura auraki ki te whakatō i te reo ki roto i wā rātou tamariki mokopuna. Hei whakamārama ki a mātou ngā kaiako ko tēnei te wā kia kia tino hono ki te kaupapa, ā, te whakaora i te reo, kia whakatōngia ngā kākono i roto i ngā tamariki. Ētahi atu ngā parāhe o te pō ko ērā mō te reo kōrero ā-hapori, ngā reo irirangi, me ngā teihana whakaata Māori me te reo tātaki o Aotearoa. Ko te katoa o ngā rōpū kua karangahia kia haramai i tēnei pō, kua eke ki te taumata, ki ta, nā te mea kei reira rātou e mahi ana. Ko te whakapono a te hunga i toa, kei te ora te reo, engari me kaua e waiho ki konei. Joe Glenn, Te Kanohi.